Kua roa ngā apataki Disney o Aotearoa nei e tatari ana, engari hei āpōpō ka tau a Moana Tuarua ki ngā whare kiriata o te motu. Koinei hoki te wā tuatahi i te hītori o Disney ka rewa he kiriata Disney reo Pākehā i te wā tonu o te rewatanga o taua kiriata anō ki tētahi reo taketake, arā koia koia ko te reo Māori. Kei a Ethan Oneroa te pūrongo. Whakatakotoria te whāriki kikorangi. Ko ngā whetū tarake o te kiriata moana tuatahi ka hoki mai. Kua whakawhanaunga anō mātou ki a mātou anō, nē? Kua tae rā tātou ki tēnei kiriata, kua āhua hono anō i te hono mai i te tīmatanga ki te mutunga. Honohono ka tika ngā iwi o Te Moana-nui-a-Kiwa i te rewanga o te kiriata Moana Reo Māori tuarua. Ko te mea hirahira o tēnei kiriata, kua puta ki te ao ngātahi me te mea Pākehā. Nā, ko te pātai he aha i pēnei ai? Me kite i te hunga Pākehā te kaha, te wehi, te ihi o te reo Māori. Kāre mātou i te noho noa. Kua tino mārama a Disney ināianei e whai mana ana te reo Māori ki ngā taumata o ngā reo taketake katoa huri noa i te ao. Ka noho mai ko Awhimai Fraser rāua ko Temuera Morrison i a Moana Tuarua, reo Māori, reo Pākehā hoki. Nā, ka whakaari mai a Fraser he kiritoa ririhou ko Mātangi. I don't want to give too much away but she's a a kaitiaki o tētehi wāhi e tino whakahirahira ana ki a ki a Moana. Ko ahau tētahi o ngā kaihoe. Ko ahau a, ko Chief Tui anō. Kotahi anake te tupuna rongonui o Te Moananui-a-Kiwa. Ko Chief Tui tērā, nō Motunui. Ko te reo o Ngāti Kahungunu kua tohua hei mita mō te kiriata nei. Mōhio nā koe, kātahi rā te mahi uaua mō tēnei uri o Mātaatua te whakahua kupu, te whaiwhai kōrero i roto i te mita o Te Tai Rāwhiti, kātahi rā. Me tamariki te reo, me ngahau te reo. Nō reira, koinā i whiriwhiri ko Ngāti Kahungunu otirā tā Te Rema. Nā, katahi anō ko Jayden Randall kua hoki mai hei kiripuaki mō Moana. My favourite thing about Moana Te Reo Māori is that she has a crew this time and I think that's really cool because there's cool banter that happens and all of that kind of things and it just feels like like our usual lives, you know what I mean? And yeah, I love that about it. Hei āpōpō, rewa ai te kiriata ki ngā whare pikitia puta noa i te motu. Ethan Oneroa, Te Karere.